Ирон фыссӕг ӕмӕ поэт Фӕрнион Къостайӕн абон рухс федта йӕ уацмысты чиныг. Мадзал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисы. Йӕ архайджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фыссӕг рохуаты баззад. Фӕрнион Къоста фыста Ленины тыххӕй, Сырх Ӕфсады, колхозты куысты ӕмӕ хуымӕтӕг адӕмы царды тыххӕй дӕр. Фыссӕг йӕ цардӕй ахицӕн ӕрыгонӕй, дыууын фараст азы йеддӕмӕ йыл нӕ цыд. 1937 азы Фӕрнион Къостайӕн йӕ фылдӕр уацмыстӕ сӕфт ӕрцыдысты, фӕлӕ бинонты фӕрцы рухс федта йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ радзырдты ӕмбырдгонд. Чиныг рауагътой ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл, йӕ тираж у 200 экземпляры. Уырыссаг ӕвзагмӕ йӕ ратӕлмац кодта Фӕрниаты Сулейман, уый дӕр у фыссӕг. Абон чиныджы равдысты кадджын мадзалы бацархайдтой Цӕгат Ирыстоны адӕмон фыссӕг Дзасохты Музафер, Поэт ӕмӕ публицист Соттиты Римӕ, газет «Рӕстдзинад-ы» сӕйраг редактор Хозиты Барис ӕмӕ Фӕрниаты мыггаджы хистӕртӕ. Фӕрнион ирон советтон литературӕйы бындурӕвӕрджытӕй иу. Хъамбердиаты Мысост, Фӕрнион Къоста ӕмӕ Дзанайты Иван Нигер ӕртӕйӕ рауагътой иу чиныг «Уадыззӕгӕ». Хӕрзӕрыгӕттӕй. Уый дӕр дзуры ууыл, ӕмӕ адон уыдысты ӕртӕйӕ дӕр стыр курдиатджын адӕм. Тынг бирӕ сарӕзтой. Йе рфарнион Къоста ныффыста фыццаг ирон роман «Уӕды уынӕр». Ахъуыды кодтой, мыггаг дӕр ӕмӕ цыдӕр мадзӕлттӕ сӕмбырд кодтой ӕмӕ афтӕмӕй уыцы чиныг рауагътам. Йӕ мидис у ӕрмӕстдӕр ӕмӕ мӕнӕ уадз ӕмӕ адӕм базоной, кӕстӕртӕ чи нӕ зоны, уыдон дӕр ӕй феной ӕмӕ бакӕсой. Ӕвӕццӕгӕн дзы ис цымыдисаг хъуыддӕгтӕ. Кӕстӕртӕ цӕуыл сахуыр кӕной, ахӕм дӕр. Рӕстӕг аивта ӕмӕ уыцы чиныг, ӕвӕццӕгӕн, абон алчи нӕ бамбардзӕн, фӕлӕ уӕддӕр ӕй кӕсын хъӕуы, нӕ кӕстӕртӕн бамбарын кӕнын.